Vámonos, caramba. Los aplausos son para el príncipe de la canción. Fuerte el aplauso para él, que dejó un gran legado, dejó grandes canciones que nosotros disfrutamos y que las futuras generaciones también van a disfrutarlo, estoy 100% seguro. Or the without me, what's she gonna do about him? Muchísimas gracias. Para siempre, don José José. El maestro Vicalle del piano, un aplauso fuerte para él, por favor, si son tan amables. ¿Por qué me hiciste pelearme con la vida? Esta mentira que ya no sé quién soy. Y así te acepto, así me gusta.